Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшараҿ» хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аилацәажәара мҩаԥигеит аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа азҵаарақәа ирызкны. Очамчыра араион ақыҭақәа рҿы Дӷамшь аӡиас ахықәырӷәӷәаразы аусурақәа хацыркуп. Акультура усутә платформа «Гәымаа» аҟны Кавказ ажәларқәа ржәытә кәашарақәа рзы амастер-класс мҩаԥган. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Владислав Арӡынба ихьӡ зху Жәларбжьаратәи ҳаиртә баӷәаза Аҟәа аиҭашьақәыргылара азҵаарақәа рзы акоординациатә штаб аилатәара мҩаԥигеит Бабышьра. Атәыла ахада ипресс-маҵзура изланацҳауа ала, аилацәажәараҿ ирзааҭгылеит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рцашьа. Аҳаиртә баӷәазаҟны аусурақәа ирҿуп ааглыхратә база аҟаҵаразы. Ацемент-бетонтә зауад дыргылараны иахьыҟоу ашьапы ҭарҭәоуп. Нап аркуп азауад ахаҭа амонтаж аҟаҵара. Уи аҭыԥ хкаауп. Мругақәа раагара иаҿуп. Аҳаирпланқәа ртәарҭа рышьҭыԥраарҭатә ҭыԥ еиҭашьақәдыргылоит иарбоу аграфик инақәыршәаны. Аслан Бжьаниа аминистррақәеи аусбарҭақәеи апроект анагӡара иалахәуи рнапы ианиҵеит реимадара дырӷәӷәарц. Аилацәажәара иалахәын Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, аенергетикеи атранспорти рминистр Џьансыхә Нанба, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа, Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы Ҭемыр Ахиба. Аслан Бжьаниа аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа азҵаарақәа ирызкны аилацәажәара мҩаԥигеит. Уи иалахәын ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, ахада иусбарҭа анапхгаҩ Беслан Кәарҷиа, абызшәадырҩцәа, аҵарауаа. Аиԥылараҿы иҟаҵан ажәалагалақәа абызшәа аҿиареи ахархәареи реиӷьтәра иазкны. Аԥсуаа ҳхатәы бызшәа аиқәырхара, арҿиара даара ҵак ду змоу усуп ҳәа азгәеиҭеит атәыла ахада. Атема иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Хыԥхьаӡарала имаҷу, мамзаргьы ирацәоу амилаҭ рбызшәа ианыԥшуеит изтәу ажәлар рҭоурых, еизыргахьоу рдыррақәеи рԥышәеи рқьабзқәеи рҵасқәеи. Уи амилаҭқәа ашәышықәсақәа иргәылганы зеиқәырхара рылшаз ҭынхуп. Иара мыӡырц азы пату ақәҵаны аихаҳареи арбеиареи знапы иану еиҵагылоу аҿар роуп. Аха аӡәгьы изы имаӡам, ҳазҭагылоу аамҭазы аԥсуа бызшәа ишақәнагоу еиԥш ахархәара шамам. Аԥсуаа ҳхатәы бызшәа аиқәырхара, арҿиара даара аҵак ду змоу усуп ҳәа азгәеиҭеит атәыла ахада Аслан Бжьаниа. Ари азҵаара аӡбара азыҳәаны иҟаҵоу рацәоуп, даараӡа ҳәара аҭахума, есымшагьы аҳәынҭқарра ахадацәа, иара асоветская власть анаҟазгьы, аибашьра ашьҭахьгьы даара ирызҿлымҳан, х-программак рҟынӡа астратегиақәа еиҿкаан, аус адулан, аха егьа ус акәзаргьы, иҵегьы изхаҵгылатәу рацәоуп. Иахьа ҳзеизаз убри азыҳәан ауп, абри апроблема аҭаҳҵаарц, аихьӡарақәа ҳамазар, ҳрылацәажәарц, апроблемақәа иҟоу рыӡбаразы азнеишьа иашақәа ааҳарԥшырц. Ари зус аҟан, сара зегь реиҳа рыгәра згоит, шәыгәра згоит аспециалистцәа. Абызшәа аиқәырхаразы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы иҟаҵоу ашьаҿақәа дырзааҭгылеит анаукатә усуразы ауниверситет апроректор Џьулиета Адлеиԥҳа. Лара иазгәалҭеит, 2018 шықәсазы проект ҳасабла ишхацыркыз аԥсуа бызшәа аиқәырхареи арҿиареи рыпроблемақәа рыӡбара иазку алингвистикеи аинформациатә хархәагақәеи рцентр. Џьулиета Адлеиԥҳа иҟалҵеит алагалажәа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иҟны аԥсуа бызшәа иазку ахеилак аԥҵазарц. Ари аҩыза хра злоу аԥышәа Урыстәыла Афедерациа Ахада Владимир Путин инапаҵаҟа ишыҟоу еиԥш. Ахеилак аԥҵахоит Аԥсны Аҳәынҭқарра Апрезидент иқәҵарала. Ахеилак ахада, ари абжьгаҩ, аҭҵааҩы. Ахеилак апрезидиум 10-ҩык, 11-ҩык инаргәырԥшуа, ҳара Урыстәыла ҳазацлабуа ҳаҟаӡам, даҽа ԥышәак ҳзыҟаҵаӡом, ҳара ҳамч заҟароу аҟара ҭҵаатәыс иҳамоу аурысқәа ирыӡбо азҵаара еиҵаӡам еиҳамзар, избанзар, ҳара ҳҿы иӡбатәу иҵегьы ашәарҭара цәгьоуп ишышәҳәаз еиԥш, аха ҳамчқәа гәаҭаны, 10-ҩык, 11-ҩык иреиҳамкәа апрезидиум иазхап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Уи анаҩсан ахеилакгьы, ахеилак 80-ҩык, 31-ҩык рҟынӡа нарзылаԥшуа ахеилак ахаҭа. Аҵара асистема ароль аԥсуа бызшәа аҿиараҟны дазааҭгылеит аҵара аминистр ихаҭыԥуаҩ Ада Кәарҷелиаԥҳа. Аԥсны 39 ахәыҷбаҳчақәа аус руеит. 4000-ҩык иреиҳауп уахь иныҟәоу. Ахәыҷбаҳчақәа рҟны 110 аԥсуа гәыԥқәеи 58 урыс бызшәала аҵара ахьырҵо агәыԥқәеи рыла ишьақәгылоуп. Аха абызшәатә ҭагылазаашьа агәыԥқәа зегьы рҟны еиԥшуп. Убри азы ахәыҷбаҳчақәа аԥсуа мамзаргьы аурыс гәыԥ ҳәа аихшара аԥыхтәуп, лҳәеит Ада Кәарҷелиаԥҳа. Ашколқәа ртәы ҳҳәозар, аҳәынҭқарратә бызшәа дырҵара мҩаԥысуеит ҩ-хырхарҭак рыла: аԥсуа бызшәа хатәы бызшәак аҳасабала, аԥсуа бызшәа аҩбатәи бызшәак аҳасабала дырҵара. Астатистика ишаҳәо ала, аԥсуа школқәа 60 ыҟоуп, егьырҭ 93. Арҵаҩцәеи ааӡаҩцәеи методика ҿыцла абызшәа аҵара аамҭа кьаҿла иазыҟаҵатәуп. Аԥсны иаԥсуам ашколқәа зегьы рҟны актәи класс инаркны иалагалатәуп аԥсуа бызшәа аҵара. Иахьатәи абиԥара иашьашәало аԥсуа бызшәа арҵага шәҟәқәа, арҵага цхыраагӡатәқәагьы еиқәыршәатәуп. Ахәыҷбаҳчақәеи алагарҭатә школи рбызшәатә ҭагылазаашьа ҭҵааны, акырӡа ианеиӷьхалакгьы, ианыӷәӷәахалакгьы, аԥсышәала еиҭагоу гуманитартә маҭәарк, иаҳҳәап, аҭоурых, етап-етапла ашкол иалагалатәуп. Ахәыҷбаҳчақәеи ашколқәеи рҟны ҳҭоурых, ҳфырхаҵа, ҳфырхаҵара ӡырӡгәа ацхыраагӡатә литературеи, аҵара апроцесс иацхраауа мультфильмқәеи алагалатәуп. 200 шықәса иреиҳаны иҵуеит аԥсуа бызшәа ашәарҭа иҭагылоуижьҭеи. Раԥхьаӡатәи амҳаџьырра аныҟала инаркны иалагеит ҳәа иуԥхьаӡар ауеит ҳбызшәа апроблема. Аԥсуа жәлар ирхыргаз арыцҳарақәа ахнагеит ҳмилаҭтә бызшәа. Убри аҟынтә алшара маҷхеит. Аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә усбарҭа аиҳабы Гәында Кәыҵниаԥҳа дазааҭгылеит Аԥсны аҳәынҭқарратә бызшәазы азакәани аԥсуа бызшәа аҿиаразы аҳәынҭқарратә программақәеи рынамыгӡара амзызқәа. Актәи, аҳәынҭқарратә бызшәа апрестиж аҳаҭыр алаҟәра, абызшәатә хдырра аԥсыҽхара, уи ашьҭыхра алзыршо амилаҭтә идеологиа аҟамзаара. Аҩбатәи, афинансқәа разымхара, аҳәынҭқарра аекономика аԥсыҽра. Ахԥатәи, аспециалистцәа разымхара, иазыҟаҵоу аспециалистцәа рмаҷра. Аԥшьбатәи, аполитикатә елита, ачынуаа, анаукатәи арҿиаратә интеллигенциа рхаҭарнакцәа рыҩныҵҟа абызшәа ахархәара аԥсыҽхара, абызшәа аганахьала азҿлымҳареи агәцаракреи алаҟәра. Ахәбатәи, азакәан ахәҭаҷқәа рынагӡаразы аус зуша амеханизмқәа рыҟамзаара. Афбатәи, азакәан анагӡара ахылаԥшра азызуа аиҿкаара, иаҳҳәап, абызшәатә инспекциа аҟамзаара. Азакәан ахәҭаҷқәа рынамыгӡараз ахьырхәра, ахараԥсарақәа дыршәара алзыршо асистема аҟамзаара. Иара убас, аиԥылара аҳәаақәа ирҭагӡаны Гәында Кәыҵниаԥҳа дазааҭгылеит аҭагылазаашьа арҽеиразы иҟаҵатәу. Аиҭахәаԥшра. Аԥсахрақәа ралагаларазы аусуратә гәыԥ аԥҵара. Аиҭахәаԥшра, избанзар, аҿҳәарақәа адырҩегь исҳәоит, убарҭ аҿҳәарақәагьы даҽазнык ирыхәаԥштәуп, хымԥада, иҭҵаатәуп. Аҩбатәи, аԥсуа бызшәа аиқәырхареи аҿиареи рзы аконцепциа ашьақәыргыларазы аусуратә гәыԥ аиҿкаара, аконцепциа иашьашәало аԥсуа бызшәа аҿиаразы аҳәынҭқарратә программа аҟаҵара. Ахԥатәи, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иҟны аԥсуа бызшәа аҳәынҭқарратә программа анагӡара иахылаԥшуа аҳәынҭқарратә комиссиа аԥҵара. Ажәахәқәа рышьҭахь аиԥылара иалахәыз ргәаанагарақәа еибырҳәон. Издыруеит закәытә џьабаау ирбо аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩцәа, ирызнеиуа ахәыҷқәа зеиԥшроузеи. Иарбан бызшәоу излацәажәо, иужәлоу ҳәа уиазҵаар, иан лыхьӡ иҳәоит. Уаб ихьӡ уҳәар, Пицунда иҳәоит. Ушьҭа шәазыӡырҩ, сара шәгәы сырҿыхап ҳәа исҳәаӡом, ҳҭагылазаашьа салацәажәоит. Убри аҟнынӡа ацәажәарақәа ыҟоуп аҭаацәа рыҩныҵҟа. Иабаҳҭаху ҳара ҳхатәы бызшәа? Иабаҳахәо? Аԥсуа ус ацәажәара азин имаӡам, иашаҵәҟьаны, иабаҳҭаху ҳәа иан лбызшәа, ихатәы бызшәа, иԥсадгьыл абызшәа, иабаҳҭаху ҳәа ацәажәара азин имаӡам, аха ҳара ажәлар зегьы рыхдырра ҳара иаҳзышьҭыхӡом. Иабаиҟоу ҳәа ан азҵаара анықәлыргыла, аб азҵаара анықәиргыла, иҳардырроуп иабаиҟоу ибызшәадырра, иабеиԥырхагоу. Иҟоуп азакәан, ареклама азыҳәа азакәан ыҟоуп. Иҩуп зегьы астатиақәа рыла еиқәыршәаны иаабац, азакәан ыҟоуп. Ахылаԥшра аҭахуп. Избан ақалақь аҿ, ақалақь ахада изилымшо абри азҵаара ахылаԥшра? Иара имоуми аструктура, убраҟа дыҟаӡами ауаҩы убри иахылаԥшуа? Издыруада, иҷыдоу азакәан хәыҷык иҵегь акы ацҵатәызар, ирҳәаат, апарламент ара иҳазтәоуп, ирыдыркылап. Ҩ-сааҭки бжаки ицоз аиԥылара ахыркәшамҭаз Аԥсны Ахада аилацәажәара аихшьаала ҟаиҵеит. Сара усызҵаауазар, абри атәылахьчара ус еиԥшуп. Аԥсуа бызшәа убыс иприоритетуп ҳәа исыԥхьаӡоуп. Абра ҳара иаҳҳәоз азҵаарақәа 90% аекономика иадҳәалоуп, 90%. Арҵаҩы 25 000 акәымкәа, 50, 60 000 иауазар, уааҵәҟьа изҭаххо рацәоуп. Уажәы мчыла шьоукы ҳрацәажәозар, уажәы иҟоуп подбор, аԥара ушәар будет отбор. Убри аҟынтәи ажәалагалақәа иҟашәҵаз сара исаҳаит, зегьы анаҳҵеит, ара апротокол ҳамоуп. Ҳазхәыцып, ҽазнык ҳанеизо, еизо, иааҳаԥхьо, хыԥхьаӡарала изысшәахо ҳахәаԥшып, убри амҩа ҳақәлап. Акызаҵәык, шәара ишәасҳәо убри ауп, иарбанзаалакгьы ақәҵара ҳадаҳкылаӡом иаҳзынамыгӡо. Избан акәзар, иҟалоит убри зықәҵарақәа ԥарала иучаԥаша, ԥара авагылазароуп, урысшәала уҳәозар, источник финансирования. Уи башоуп, уи змам аус ианудукылалак, ианумԥшаалак, уи абиуџьет иарбазароуп. Сара иахьатәи ацәажәарала излеилыскаауа, сазыразуп, абри еиҭахәаԥштәуп азакәан иҳадаҳкылаз арџьбара аганахьала. Дарбанзаалакгьы амаҵура зҭаху, амаҵура иҭахызар, аҳәынҭқарра бызшәа изымдыруазар, уи Аԥсны ада џьара иҟоуп ҳәа сгәы иаанагаӡом. Аԥсны ԥхьаҟатәи аԥеиԥш знапы иану еиҵагылоу аҿар роуп. Дара аҭаацәараҿи ашколаҿи ианаамҭоу аԥсуа бызшәала имхәыцлар, имцәажәалар, ахатәы бызшәа ахархәара ԥсаҽхоит. Изеиԥшрахозеи наҟ-наҟ еиҵагылараны иҟоу аԥсуа интеллигенциа? Аԥсны ахатәы бызшәа аҵареи ахархәареи рзы ԥынгыла аныҟам, уи аҿиара ҳацхраауазароуп ҳара аԥсуаа ҳхаҭақәа. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Лаҵарамза 13 рзы иҟаз амш цәгьа аахазуаз Очамчыра араион ақыҭақәа рҿы Дӷамшь аӡиас ахықәырӷәӷәаразы аусурақәа ирҿуп. Уи азы анапынҵа ҟаиҵеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аҭагылазаашьа уадаҩ ахьыҟалаз аҭыԥқәа дырҭааны ианиба ашьҭахь. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рцашьа Алиас Қәырсаа ианҵамҭаҿы. Абжьааԥны алеишәа цәгьа знумбаало Дӷамшь аӡиас амш цәгьақәа раан ашәарҭа рацуп. Еибаха-еибафоз аҭра иҭыҵыз иара, аӡыхәашьқәа рымҩа иаԥынгылаз зегьы арбгеит, иҵнаӡәӡәааит. Ауҭрақәа, амхқәа, анышәынҭрақәа аԥстәи аԥсаатәи ааха ӷәӷәа рнаҭеит. Џьара-џьара амаҟҿаҳәара инаӡеит аҩныҩналаз алыкьӡы аҩаӡара. Аусурақәа рылагаразы аӡы лаҟәыр акәын, маҷк иадамхаргьы иҭыкәкәаанӡа ҳәа иԥштәын. Алшара шааҟалаз аусурақәа хацыркхеит. Иацы иаҟаз аӡхыҵра ашамҭа азыҳәан ианаҟала ашьҭахь аҽныҵәҟьа ара аиҳабыра зегьы аҟан, ирбеит, ираҳаит, атехника аарышьҭит аҽны. Убри нахыс аусура иаҿуп, иацгьы шьыжьынаркны хәлаанӡа ақәаша уц иауан, убри иамыхәаԥшӡакәа ирылшоз ҟарҵон абарҭ ауаа. Аҩны ирԥырхагамхарц азыҳәан ҳаиззааигәақәаз убырҭ аӡы ирнахит, арусла рыԥсахит. Уажәы иахьагьы шьыжьнаҵы изҿу, аимадара ахьаҟам ацҳақәа ҩба убырҭ ауаа реиҭанеиааира ҟарҵарц, атракторқәа рыҽшаны ԥшь-техникак аусура иаҿуп, иаҭаараны иҟоуп рҳәеит. Атехника ҷыда адгаланы, аӡы аанызкылаша аизакырҭақәа реиқәыԥсара иаҿуп. Аӡиас Дӷамшь аӡышьҭрақәа ганк рҽахьарҭаз иахҟьаны, аӡы акшарҭа аԥсахразы џьара-џьара аӡыҳәҭа аиагара аҭахуп ҳәа азгәаҭаны уажәы аусурақәа мҩаԥыргоит. Иара убасгьы аӡиас ӷәӷәала иҵнаӡәӡәааз ацҳақәа абӷанҷ рҭаԥсаны, аамҭалазы ахархәара аруҭартә анхацәа шьапыла иқәсыртә иҟарҵоит. На данный момент вот мы работаем на участке, где смыло дорогу, исправляем направление русла реки. Также планируется исправить мост, который полностью опора ушла. Настил сохранился, но опору придётся по новой восстанавливать. Также смыть заезд на этот мост. Тоже придётся отсыпать, заполнять всё материалом. Следующий ниже мост также, левобережный заезд полностью смыт, где-то в районе 30 метров от моста полностью теперь русло реки. Надо будет восстанавливать заезд и защищать опору. Аӡхыҵраан Џьгьарда ақыҭа аҳаблақәа руак фымца лашарала еиқәзыршәоз ацәаҳәақәа зқәыз ашьаҟақәа аӡхыҵ иахьагаз иахҟьаны, 30 ҭаацәара фымца лашарада иаанханы иҟан иахьа уажәраанӡа. Аҳәынҭқарратә еилакы «Амшын Еиқәафымцамч» Очамчыратәи аҟәша аусзуҩцәа ақәыӷәӷәара ҳаракы змоу афымца цәаҳәақәа реиҭашьақәыргылара иаҿуп уажәы. Иахьа хымшуп аҳабла 30 аҭӡы инареиҳаны лашарада иоуп, убригьы иахьа иацгьы иаҿын ақәа шауаз аҷкәынцәа изхьымӡаз, иахьа иаҿуп еиҭа. Ашьыжьнаҵы иаан убырҭгьы абра ҿыц астолбақәа арсны иахьа иагап уи ииаган, ацәаҳәақәа ааргеит иагу зегьы. Иаҿуп, иахьа иахьӡо џьысшьоит абрахьтәи аҳаблахь алашара аҵара. Анахь ганк аӡнырцә иацы иоурыжьит, алашара роуртә иҟалеит, сообщениак шьапыла унаиааиуа иҟарҵеит. Иара убас аусурақәа цоит Кәтол ақыҭангьы. Уаҟа аӡышьҭра арҵаулареи аӡы еизакырҭақәа реиқәыԥсареи рҿуп. Анаҩс иаарласны ихацыркхоит акапиталтә ҟазшьа змоу зымҽхак ҭбаау егьырҭ аусурақәа рымҩаԥгара. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ажәытә аԥсуа кәашарақәеи Кавказ ажәларқәа рыкәашарақәеи рзы амастер-классқәа мҩаԥыргеит акультура усутә платформа «Гәыма». Уи аԥсуа дыруа кәашарақәа рыстудиа «Сасрыҟәа» еиҿнакааит. Апроект анагӡаразы адгылара анаҭеит Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы. Ажәабжь ҳзеиҭалҳәоит Амра Зарандиаԥҳа. Акәашараан ухы шымҩаԥугаша, аиҭаҵратә елементқәа ҷыдарас ирымоу, акәашарақәа ирыхьӡу, насгьы урҭ ахьынтәиаауа, ажәакала, араҟа зегьы акәашара акәамаҵамақәа ирызкуп. Аԥсуаа рмилаҭтә кәашарақәеи Кавказ иқәынхо ажәларқәа рыкәашарақәеи ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа зегьы иахьыддырҵо аԥсуа-адыга кәашарақәа рыстудиа «Сасрыҟәа» ашықәс ҿыц ҳанҭала иаԥҵан. Иара напхгаҩыс дамоуп хәышықәса анылхыҵуаз инаркны икәашо Жана Леиба. Лара Ҭырқәтәыла, Иорданиа, Аԥсны иҟоу акәашаратә ансамбльқәа рҿы акәашаразы аԥышәа лымоуп. Зегьы ансамбль аҿы изыкәашаӡом профессионал. Амала акәашара рҭахуп азыҳәан, ас аизгара ҟаҳҵоит, ргәы шьҭаҳхуеит, насгьы убырҭ акәашара идрыҳҵоит. Индивидуалтә ҳасабла аус ҳуеит. Иҟоуп хымз зҭаху иаразнак, иҟоуп мызкала зегьы зҵо. Чара ада, филармониа ада ҳаизаны ас џьаргьы ыҟаӡам ҳахьыкәашо. Ҳгәы былуеит, даараӡа иаҳҭахуп. Ишаадыруа, аԥсуаа еижәытәу акәашара ауп. Ишԥаҳдыруа, ҩ-кәашак ҳамоуп. Аҳцәа рыкәашареи, насгьы ачарақәа рҟны икәашо рыкәашара. Егьырҭгьы акәашарагьы еидҳарҵоит, христиантә кәашара, Кавказтә милаҭтә акәашарақәа иҟоу. Аҩбатәи арҵаҩы Самера База Шьамтәылантәи дааит, 10 шықәса уаҟа ансамбль аҿы дкәашон. Астудиа «Сасрыҟәа» ахь иныҟәоит аҭыԥантәи ауааԥсыра реиԥш Ҭырқәтәыла, Шьамтәыла, Иорданиа, Ливан уҳәа рҟынтәи иааз ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәагьы. Ари аҩыза аҟаза икласс аиҿкаараҟны ацхыраара ҟанаҵеит аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы. Ари апроект 2023 шықәса рзы ҳалагеит. Аҿарацәа, абаҩхатәра змоу аҿарацәа хаз-хазы ҳкомитет ахь иааиуан. Нас ижәдыруеит, абри аҩыза, нас, аусқәа аиҿкаара есымша аԥара аҭахуп, адгылара аҭахуп. Хаз-хазы излаҳалшоз ала ҳрыцхраауан. Аха убас иҳаӡбеит шықәсык ахь мызкы ҳҿарацәа ҳрыцхраап азыҳәан. Уажәы абри маи мза иалагӡаны аҿарацәа еиуеиԥшым апроектқәа, нас, ҳара ҳадгылара рхы иархәаны, ирҭаху абраҵәҟьа абри арт-площадка «Гәыма» ҳәа изыхьӡу рцәыргақәҵақәа дырхиар ҟалоит, афотовыставкақәа ҟарҵар ҟалоит, нас акиносахьақәа ҳдырбар ҟалоит. Аԥхьаӡа инаргыланы ҳара ҳҵасқәа, ҳқьабзқәа, аҩбатәи абаҩхатәра змоу аҿарацәа ирацәоуп. Иаҳзымдыруа аҿарацәа ирацәоуп, аха абаҩхатәра дуӡӡа рымоуп, абарҭ рӡыргара, абарҭ ацхыраара, насгьы ҵакыс иамоу аибадырра, абраҵәҟьа ирацәаны иааиуеит аҿарацәа, аиҳабацәа еибадыруеит. Нас ирзымдыруа ҳара ҳрыцхраауеит, ираҳҳәоит, иааиуа ашықәсгьы абри есышықәса ҟаҳҵалар ҳҭахуп. Аусмҩаԥгатәахь имҩахыҵыз ргәалаҟазаара бзиан, зегьы ирыман алшара ари аҟаза икласс аҽалархәра. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуаа ажәытәан рҵас иалаз абарбанџьиа иахьа имҩаԥыргома? Арахә адәы иқәзырҳәуа ауаҩы убзаҳәеит ҳәа иарҳәома? Абас еиԥш иҟоу еиуеиԥшым атемақәа рыла ашкол хәыҷқәа иаздырхиеит аҭҵааратә усумҭақәа. Урҭ ирзааҭгылан Аԥсны аҵара аминистрра имҩаԥнаго аҭҵааратә усумҭақәа рреспубликатә конкурс аҟны. Аҟәатәи актәи абжьаратә школ даҽа аамҭанык еиԥшымкәа аҵаҩцәа рыла иҭәуп. Џьоукы еидгыланы ицәажәозар, даҽа џьоукы рхы шьҭымхакы иаԥхьоит. Ари ахыбра иахьа еиднакылеит ҳтәыла араионқәа зегьы рҟнытә ашкол хәыҷқәа. Дара еиуеиԥшым атемақәа рыла аҭҵааратә усурақәа мҩаԥыргеит, иахьа урҭ ӡырыргон. Аԥсуа ҵасқәеи ақьабзқәеи Дырмит Гәлиа иҩымҭа Камаҷыҷ аҟны ишаарԥшу. Абас ахьӡуп аицлабрахь инагаз аҭҵааратә усумҭақәа руак. Уи авторс дамоуп Нестор Лакоба ихьӡ зху Гәдоуҭатәи актәи абжьаратә школ 11-тәи акласс аҵаҩы Нестор Сангәлиа. Иаласхит, избанзар, нас убри азҵаара сызцәырҵит, иабанӡаҳдыруеи ҳара иахьа еиҵагылоу аҿар усҟан иҟаз аҵасқәа, ақьабзқәа, насгьы иаҳа иҭаҳҵаар, ҳара иаҳзыманшәалахоит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, Дырмит Гәлиа аҩымҭаҿы Камаҷыҷ иаарԥшу аҵасқәа, ақьабзқәа даара ирацәоуп, иуҵаша, ҿыц еихауҳаша. Ажәытәан аԥҳәысҳәара шымҩаԥыргоз, аԥсхәарақәа шыруаз уҳәа ирацәоуп Нестор иҭҵаараҿы дыззааҭгыло. Урҭ рыҭҵаараҿы сырҵаҩы иналываргыланы сара ацхыраара сырҭеит сандуцәа. Ибзианы исеилдыркааит усҟантәи аамҭазы аҵасқәеи ақьабзқәеи ирықәныҟәара шымҩаԥысуаз ҳәа азгәеиҭеит арԥыс. Аиԥшымрақәа хымԥада ирацәоуп, уажәи усҟан иҟази иаҳҳәап, абыржә нанҳәазар уахеиԥш, абжьыуаа рҿы имҩаԥыргон барбанџьиа ҳәа. Убри ақәныхәҵәа изганы амца еиқәырҵон, нас хынтә иахыԥон. Абзыԥқәа рҿы аҽакала имҩаԥыргон, уи ауаа еизаны иахьырзыманшәалаз ҭыԥ аҿы итәаны аҵх рхыргон, амала ҿымҭ итәар акәын, рцәа иафозаргьы рыбӷыр ҟалаӡомызт. Нас иӡырҩуан, агәырӷьабжь, ашәаҳәабжь, аҵәыуабжь гар, нас уи акака-кака иазҳәан, агәырӷьара аума, нас аԥсрак ҟалар ҟалоит абри, нас абжьқәа ахьго. Амала абри аҩыза аҵас уажәы иаҟәыҵит, зынӡаскгьы имҩаԥыргаӡом, абзыԥқәа рҿы уаҩы зынӡаскгьы ҟарҵаӡом, амала абжьыуаа рҿы барбанџьиа ахьыҟарҵо ҭыԥқәа ыҟоуп, ақыҭақәа рҿы еиҳарак имҩаԥыргоит, нас абас ахәыҷқәа еизакны, уажәы амала ақәна аадрыхӡом, еиҳарак аԥшала иҟарҵоит, аԥшала амца еиқәҵаны иахыԥоит, убри ҟарҵоит ҳәа исаҳахьеит. Нас хәыҷык ихьасҳан иҟоуп абыржәы аҵасқәа, ақьабзқәа рықәныҟәара, избанзар уажәтәи аҿар еиҳа уи иазхьаԥшӡом, иаша шәҳәеит, амала иазхьазырԥшуа уи алитература уанаԥхьо, угәылалароуп, угәаҵаҟынӡа иноугароуп, нас ауп абри уара ухаҿы алкаа аныҟауҵалак ауп аԥхьаҟа алҵшәа анаиуа ҳәа сгәы иаанагоит. Арахә ааӡара иадҳәалоу ажәақәак арасаӡыхь аҳаблаҿы рҭагылазаашьа, алингвогеографиа аспект, абас ахьӡуп Миранда Амҷыԥҳа лусумҭа. Уи акыраамҭа аус адызулон, 17-ҩык ажәаҳәацәа срыҿцәажәеит, арахә ааӡара иазку ажәақәа 11 рҵакы аилкааразы ҳәа азгәалҭеит лара. Иаҳҳәап, актәи ажәа убзаҳәит. Убзаҳәит ианаго арахә адәы иқәзырҳәо ауаҩы аԥсшәа иарҳәоит убзаҳәит ҳәа. Арахә ашьха ихазҵола убзахы уцалеит ҳәа аԥсшәа иарҳәо. Еиҭах ачныр ҳәа иоуп. Уи ахашәала имаӡамкәа арахә рыцумыҵуеи ҳәа ишьҭоуп. Еиҭах уасӡыс рҳәоит. Уасӡыс, ну, аӡәы кыбжала ианиуҭо уасӡыс исҭеит рҳәоит. Ну, убарҭ рызцәажәақәа азҵаарақәа рысҭон, аҭакқәа сырҭон. Самира Ҭарԥҳа лакәзар, аԥсуа иҵас, ичеиџьыка аҭҵаара лҽазылшәеит. Аусумҭа аус адылулон шықәсык инарзынаԥшуа. Аҭыԥҳа ари аицлабра уажәшьҭа ҩынтәуп далахәуижьҭеи. Ҵыԥхгьы саҟан, сара сусумҭа иреиӷьу ҳәа иалыркааит, ҵыԥх сынтәагьы сгәы иаанагоит аԥхьахә ааныскылоит ҳәа. Еицәсырԥшуеит аԥсуаа рныҳәарақәа, аҵас бзиақәа ирымоу убра сахцәажәоит, аԥсуаа рҽырҩра, ашәарыцара, еиуеиԥшым аныҳәарақәа. Ажәытәан аԥсуа асас дышидикылоз рчеиџьыка, иахьатәи аамҭазын ишеиԥшым еиҿырԥшны убыс сахцәажәоит. Ҳаԥсуан ҳхы ҳаԥхьаӡозар, аԥсуа иқьабз, иҵас, ичеиџьыка, ҳхы шымҩаԥырҳгаша зегьы иаҳдыруазароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ашкол хәыҷқәа аҭҵаарадырратә усура радыԥхьалареи уи аҿы рԥышәа аизырҳареи хықәкыс измоу аҭҵааратә усумҭақәа рреспубликатә конкурс шьақәгылоуп хырхарҭала еиуеиԥшым асекциақәа быжьба рыла. Аусумҭақәа ҩуп аԥсышәала, рыхәҭак урысшәала. Ас еиԥш аицлабра аҵаҩцәа ирнаҭо рацәоуп, рхәыцшьа иацхраауеит, иарбанзаалак атема ихарҭәаан аус адулара днарҵоит. Иахьа еицлаброуп, хәмарроуп. Издыруеит, ахәыҷқәа даараӡа аџьабаа рбеит ашкол аҩныҵҟа, араион аҩныҵҟа иааиз, иалкаахаз иахьа ареспубликатә аицлабраҿы рхы аадырԥшып ибзианы, сгәы иаанагоит. Уи азы ишәзеиӷьасшьоит аманшәалара. Ари шәа шәзы аԥышәа ҿыцуп, дырра ҿыцуп. Азҵаарақәа цәыраҳгап, акомиссиа иалахәу рацәоуп, арҵаҩцәа дуқәа ҳамоуп, аҭҵаарадырратә усқәа мҩаԥызго ҳамоуп. Уи азы иахьа шәара шәзы ари егьеицлаброуп, егьԥышәароуп, егьхәмарроуп. Секциа цыԥхьаӡа иалхын аӡбаҩцәа. Дара аусумҭақәа рҵакы анаҩсгьы иацклаԥшуан ахәыҷқәа рықәгылара аамышьҭахь ирырҭо азҵаарақәа рҭак шыҟарҵо. Аицлабраҟны зҽалызкааз ахәыҷқәа аԥхьахәтә ҭыԥқәа ргеит, аџьшьаратә бӷьыцқәа ранаршьеит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Ажәа ласҭоит Афина Жьиԥҳа, иаҳзеиҭалҳәоит уаҵәы амш зеиԥшрахо. Хәлабзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ԥшьаша аҽны амш аҭагылазаашьа анырра анаҭалоит аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәы. Уи иабзоураны амш ҭышәынтәалоуп. Ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра 30% рҟынӡа инаӡоит. Аҳауа қәыӷәӷәара маҷк иҳаракуп, илаҟәхалоит. Аԥшаласра акәзар, 3-5 метр рҟынӡа. Амшын Еиқәа иахьаҵанакуа ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 22, уахынла 16 градус рҟынӡа. Амш бзиоуп. Пицунда иахьаҵанакуа ҽынла 23, уахынла 17 градус рҟынӡа. Ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа ҽынла 22, уахынла 16 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Амш бзиоуп, ақәа леиӡом. Афон Ҿыц ҽынла 21, уахынла 17 градус рҟынӡа иԥхарахоит, амш бзиоуп. Очамчыра ҽынла 21, уахынла 17 градус рҟынӡа. Араҟа аԥшаласрагьы маншәалоуп, 2-5 метр рҟынӡа. Гәылрыԥшь ҽынла 21, уахынла 16 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аамҭа-аамҭала аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Тҟәарчал ҽынла 20, уахынла 15 градус рҟынӡа. Аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гал иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ҽынла 21, уахынла 15 градус рҟынӡа. Аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Риҵа ҽынла 21, уахынла 17 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Ԥсҳәы иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ҽынла 21, уахынла 13 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиӡом. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 23, уахынла 15 градус рҟынӡа. Аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аԥшаласра маншәалоуп, 2-4 метр рҟынӡа инаӡоит, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 6 метрак рҟынӡа иԥхарахоит. Амшын аӡы аҟәандара 15 градус рҟынӡа иҟоуп. Ацәқәырԥара аҳаракыра 25 сантиметр. Уаҵәы афырҭын мхылдыз иамшуп, убри азы шәгәабзиара шәацклаԥшла шәахьыҟазаалакгьы. Абри ауп иахьазы, ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа абзиараз. Абри ала амш еикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.